A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bayanu fadilatil hilmi. I'lam annal hilma afdalu min kadmil ghaidhi. Lianna kadmal ghaidhi ibaratun anit tahallumi, ay takallufil hilmi. Wa la yahtaju ila kadmil ghaidhi illa man haja ghaidhuhu, wa yahtaju fihi ila mujahadatin syadidah. Walakin idza ta'awwada dzalika muddatan sara dzalika i'tiyadan, fala yahijul ghaidhu, wa in haja fala yakunu fi kadmihi ta'bun, wa huwal hilmut tabi'iyyu, wa huwa dilalatu kamalil aqli wastilaihi wa inkisari quwwatil ghadbi wa khudu'ihi lil aqli. Bermula ini itu penjelasan kelebihan kelembutan. Jadi dalam bab nyoe menyatakan tentang fadilah hilmi. Lembut dalam artian ureuëng dibuat marah, sanggup untuk bertindak tetapi tidak bertindak. Tidak bertindak seperti yang dikehendaki oleh marah. Di saat sanggup bertindak, nyang geukheun deungon hilmu, kelembutan. I'lam, ketahui olehmu akan bahwa sungguh kelembutan itu lebih afdal daripada menguasai marah. Hilmu lebih afdal daripada menguasai marah. Ureuëng yang menguasai marah tidak berbuat seperti yang dikehendaki oleh marah. Pakon leubeh afdal hilmi ketimbang daripada menguasai marah? Lianna kadmal ghaidhi ibaratun anit tahallum, ay takallufil hilmi. Karena sesungguhnya menguasai marah itu ibarat daripada tahallum, ay takallufil hilmi, memaksakan kelembutan. Memaksakan kelembutan atau memberatkan diri geutanyoe untuk lembut. Wala yahtaju ila kadmil ghaidhi illa man haja ghaidhuhu, dan tidak berhajat kepada menguasai marah kecuali oleh siman yang berkobarlah marahnya siman. Ya. Menguasai marah, alasan lembut itu lebih afdal daripada menguasai marah. Lembut itu kan lebih afdaliyahnya kehendaki kepada sunniyah jih. Ya, lebih afdal dengan lebih banyak pahala. Ya, kelembutan lebih banyak pahalanya ketimbang daripada menguasai marah. Alasan jih, karena menguasai marah adalah kata lain daripada memberatkan diri untuk berlaku lembut. Ureuëng geukuasai marah nyan adalah, peue kheun, tahallum, geutuntut kelembutan. Arti jih gobnyan gohlom lembut, tetapi memaksakan diri agar menjadi lembut. Ya, nyang kadhmil ghaidhi. Ya. Jadi, meunyoe menguasai marah, geupeutheun. Ya. Geupeutheun kemarahan geuhnyan sehingga geuhnyan tidak bertindak sebagaimana diinginkan oleh kemarahan. Jadi, geutekan kemarahan. Watée geuhnyan geutekan kemarahan, sama dengan geuhnyan tahallum. Ya. Peue makna tahallum? Takalluful hilm. Ya, takalluful hilmi. Geupaksakan diri geuhnyan, ya, agar geuhnyan beulembut. Lembut gohlom geuhnyan, tetapi memaksakan diri agar lembut. Ya, nyan meunyoe kadhmil ghaidh. Wala yahtaju ila kadhmil ghaidhi illa man haja ghaiduhu, dan tidak berhajat kepada menguasai marah kecuali oleh siman yang berkobarlah marahnya man. Ya, jadi kadhmil ghaidh, ya, menguasai marah, nyan pasti bak ureuëng-ureuëng nyang marah geuhnyan ka berkobar. Ya, marahnya sudah berkobar, kemudian marah itu dikuasai. Jadi, peureulée kepada menguasai marah adalah bagi ureuëng-ureuëng nyang marah geuhnyan ka berkobar, ka bangkét. Ya, meunan. Hana berhajat kepada menguasai marah kecuali oleh orang-orang yang sudah berkobar kemarahannya. Karena marah geuhnyan ka berkobar, ka bangkét, maka peureulée geukuasai. Meunyoe hana berkobar marah, hana peureulée geukuasai. Ya. Ureuëng yang dibuat marah oleh orang lain, tetapi dia tidak marah, nyan halim. Ya, nyan geuhnyan adalah ureuëng yang halim. Jadi marah geuhnyan si hana reumpok bangkét. Ya, maka karenanya, hilm, nyan leubeh afdal daripada menguasai marah. Kelembutan lebih afdal daripada menguasai marah. Karena menguasai marah itu sesudah terjadinya marah. Sementara hilm itu tidak pernah terjadi marah sama sekali. Ya, benar. Jadi, nyang brok, nyang paling brok pun ureuëng bertindak sebagaimana keinginan marah. Ureuëng yang tidak bertindak sebagaimana yang diinginkan oleh kemarahan, nyan gét. Yang paling gét, ureuëng yang tidak pernah berkobar marahnya, yang paling gét. Han beungéh, teupeubungéh lé ureuëng, ya, ipeugét sesuatu yang jeuet keu beungéh geuh, tapi geuh han beungéh geuh. Ka. Hah? Nah. Hah? Gimana? Ha. Nyang keunong soh ka teulagée, kai keunong soh geumeuteu. Ka keuh. Hah? Nyan, nyoe gohlom keunong kan geugelek, geutangkih. Nah. Keu makna teuh Hilmi nyang teuh na ureuëng soh. Itu na. Ya? Ha. Ata, likot, peue kheun cinta dan benci, ya? Peue marah. Marahnya kan berkisar antara cinta dan benci. Ya, ya, betul tu sumbernya. Ya? Ya. Gara-gara mahbub, gara-gara luput sesuatu yang dicintai, maka orang marah. Atau gara-gara datang sesuatu yang dibenci, maka orang marah. Ya. Nyoe na ureuëng, gobnyan luput nyang gobnyan cintai hana marah. Ya. Teumasok, Bu, ureuëng zuhud. Ureuëng zuhud keu watée luput sesuatu nyang galak, ka hana beungéh geuh. Ya, karena memang nyang zuhud. Nyan bak ureuëng nyang zuhud nyan, boleh jadi gobnyan mulazamah deungon halim. Ya, até peuluput lé gob kadang-kadang sesuatu nyang hana gobnyan butuh. Ya, atau sesuatu nyang kon darurah dalam udeb gobnyan. Ha, hana bangkét marah. Atau ureuëng karena tinjauan tauhid gobnyan dalam, kuat. Kuat tinjauan tauhid gobnyan. Hana beungéh geuh. Nah, ilanya geuh lé gob. Hana beungéh geuh. Pakon hana beungéh geuh? Karena ketauhidannya. Karena gobnyan melihat bahwa, ya, ureuëng nyang zalim terhadap gobnyan, gobnyan secara terpaksa, apa kheun, tertunduk. Ya, terpaksa, tertunduk di bawah daripada takdir Allah. Nyan até ka kalon meunan, ka hana beungéh geuh. Gobnyan dihilangkan sesuatu yang gobnyan cintai atau didatangkan sesuatu yang gobnyan benci, tetapi marah gobnyan hana. Halim berarti, ya. Ya, benar. Karena ka hana mungkin, ya, hana mungkin ureuëng geupeubuet sesuatu yang geuinginkan oleh gobnyan, tetapi atra nyan lepas daripada takdir Allah, ya, hana mungkin. Ya. Maté ka takdir Allah Taala deungon tipu nyan meuikot ngon peulai. Meuikot-ikot dia. Meuseu takdir Allah Taala geutanyoe meunikah thon 2025. Nyan sesuatu yang berkaitan dengan meunikah nyan kan takdir saja. Hana mungkin takdir Allah Taala geutanyoe meunikah thon 2025. Tapi dah baru hana mungkin. Nggak? Meuikot ju jih, ha. Ya. Lalu nyan, takdir Allah Taala geutanyoe meunikah thon 2025. Jeulamé hana mungkin. Asai ka takdir nikah geutanyoe thon 2025, nyan berarti dara barô na. Ah, lé nyan jeulamé na cit. Keu cara na barangkapat. Peue keu ata tamutang, peue keu ata ibri hadiah lé gob, pokok jih na. Ya, meunan. Jadi nyan berkaitan nyoe. Ladôm ureuëng 2024 hana geuteupeue lom. 2024 geuh hana geuteupeue lom, dah hana gohlom-gohlom na tanda-tanda meunikah 2025. Geudong teuma 2025. Teugopoh-gopoh that lom meunikah, tiba-tiba that. Takdir Allah Taala nyang teulat geuteupeue. Geupike hana cara. Kan? Ya. Jadi, nyang keu nyan persoalan nyoe, beutôi-beutôi nyoe pun, man cara jeulamé gohlom na. Nyan tanyong phon, nam teukeudi droe kuna dara barô. Nyan phon tanyong, kan? Man cara nyoe jeulamé gohlom na. Bèk nyan keunan laju. Ya, lain Allah Taala pun na dara barô ilôn pun hana. Peue tapike nyang susah that hana jeulamé, kadang meudara barô tameutuléh. Ya, beutôi kan? Hana ada susah ada. Nyang ka meutuléh, ada hana susah droe tapi lancar. Ya, kan? Nah, jadi sesuatu yang berkaitan dengan nyan ijak keudroe tu. Nah, meunan di dalam, peue kheun hilangnya sesuatu yang kita cintai atau datangnya sesuatu yang kita benci. Nyang dah? Hadis. Nah. Hadisnya. Ya. I'malu, i'malu, fakullun muyassarun lima khuliqalah. Beramallah kamu, fakullun, maka bermula tiap-tiap kamu, ya, fakullun, maka bermula tiap-tiap, muyassarun, itu dimudahkan. Lima khuliqalah, bagi barang yang diciptakan akan dia tiep-tiep baginya barang. Jadi, karena geutanyoe ka hana tateupeue takdir. Ya, watée hana tateupeue takdir, maka beramallah. Meunyoe ka tateupeue takdir, tapeubuet ju ata nyang teukeudi nyan. Hana tapeubuet nyang hana teukeudi. Ya? Ya, dia meusti rezeki geutanyoe bak jagong, hana bak padé. Tateupeue meunan, ha, bék tapula ié padé. Tapula jagong dak. Tateupeue hana rezeki geutanyoe bak jagong, nyang na bak padé, bék tapula jagong. Nyoe karena geutanyoe hana tateupeue, ya, lakukan iktisab, usaha geutanyoe. Ya, ci keunoe peubuet nyoe, peubuet jih, rezeki pat nyang meutuléh. Cuma yang jelas, ya, fakullun muyassarun lima khuliqalah. Tiap-tiap kita dimudahkan, ya, kepada sesuatu yang itu diciptakan untuk kita. Ya, nah. Fakullun muyassarun, maka tiap-tiap kita dimudahkan lima bagi sesuatu yang diciptakan kita untuk sesuatu tersebut. Ya, atau kita dimudahkan kepada sesuatu yang sesuatu itu diciptakan untuk kita. Geutanyoe keupeue neupeugét lé Allah? Geutanyoe neupeugét lé Allah, takdir Allah geutanyoe keu asoe syeuruga. Nyan geutanyoe dimudahkan. Dimudahkan jalan-jalan, sebab-sebab menuju kepada syurga. Sidroe ureuëng diciptakan untuk menuju untuk neraka. Nyan bagi ureuëng nyan dimudahkan jalan sebab-sebab menuju kepada neraka. Ya, sidroe ureuëng diciptakan untuk banyak harta. Nyan dimudahkan ureuëng nyan sebab-sebab banyak harta. Ya, nah. Ureuëng diciptakan untuk gasien, nyan mudah sebab-sebab untuk gasien. Dan selanjutnya. Ya, barangkapeue. Ureuëng diciptakan untuk alim, nyan mudah dilakukan sebab-sebab alim. Ya. Jadi, i'malu neupeurintah lé Nabi, beramallah kamu. Ya. Nyang beureukan takheun-kheun kan? Ya, kullun muyassarun lima khuliqalah. Ya, apa teutap riwayat hadisnya. Ya, i'malu, ya, kheun Nabi, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqalah. Ya. Jadi, karena hana tateupeue, hana tateupeue peue takdir, maka meunyoe basa geutanyoe raba-raba. Ya, raba-raba di dalam iktisab, ya, dalam berusaha. Watée geutanyoe dimudahkan, nyang geutanyoe mangat inan. Pat nyang dimudahkan geutanyoe kan biasa jiwa geutanyoe mangat inan, teutap di inan, nyaman di inan. Nah, nyan tanda buet nyan mudah bagi geutanyoe. Meunyoe buet nyan sukar geutanyoe, nyan ka hana nyaman geutanyoe inan. Han teutap deh. Hana mungkin ureuëng teutap bak buet sukar. Meunyoe tateupeue taban, gara-gara buet nyan mudah, gara-gara buet nyan cocok ngon geutanyoe, item ngon geutanyoe. Nah. Ladôm ureuëng hasém nyawöng lagée nyan sapeue hampai. Neh? Ha. Kaméng ateueh bak gob meukilat bulée, bulée. Ha. Keuieng Ha, bulat até ureueng. Ya. Siminggu trok bak nyan keunong angén. Ha, ka teugleng-gleng bulée ka duroh. Nah, sibuleuen keumudian ka meukurab. Nah, nyan han jeuet cok keusimpulan, peue hai tem kaméng, aci lom ilée. Ya, peue keubeutulan musém ujeuen nyoe atau peue hai tem. Nah. Nyan meunan di Lahra latang laén, hana can sagai. Nah. Tapi meunyoe rot geumeutanaman, geutiek-tiek itimong. Ya. Nyan ladôm ureueng kadang hana geuicah, ya. Rot teunak nyan hana geuicah. Tapi rot tani, ya, icah. Ya. Jadi, até mudah tapeubuet nyan, nyan na tanda, hana pasti. Na tanda, ya, geutanyoe, ya, buet nyan, ya, neuciptakan keu geutanyoe oleh Allah. Geutanyoe geuciptakan untuk buet nyan. Ya. Atau geutanyoe neutempatkan inan lé Allah Taala. Sehingga apa? Ilzamu ma yulazimuka. Lazimi olehmu sesuatu yang mulazamah dengan engkau. Ya. Atra-atra nyang ka item ngon geutanyoe nyan, mulazamah geutanyoe, nyan geuyue peulazem geutanyoe. Ya, bèk tabah-bah. Kiban nampak deh. Bahkan takheun-kheun, tadeungoe kheun kullun muyassarun lima khuliqa lah tentang peue kheun hadis nyan. Ha. Na kul lam likot nyan. Qala i'malu. Hadatsana Adam, hadatsana Syu'bah anil A'mash, qala sami'tu, aku dengar akan Sa'ad bin Ubaidah, yuhaddis an abi, yang geutahadis ianya daripada bapakku Abdurrahman As-Sulami, an Ali radhiyallahu anhu, qala, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu di dalam janazah. Fa akhadha syai'an, maka mengambilnya Nabi akan sesuatu. Faja'ala yankutu, jika makna nakata. Maka jadinya Nabi itu yang memukul pu. Yang yankutu bihil arda. Iya, ya, yankutu. Faqala, maka berkata ya Nabi, "Ma minkum min ahadin," tidak daripada kamu, daripada seseorang, kecuali padahal sungguh dituliskan akan tempat duduknya daripada neraka dan tempat duduknya daripada syurga. Nah, mana? Maka janazah bunoe peue? Janazah, ya? Main. Maka jadinya Nabi itu yang memukul. Ianya Nabi dengannya sesuatu akan bumoe. Ya, neupéh bumoe Nabi. Neukheun lé Nabi, tidak daripada seseorang kamu, melainkan sudah dituliskan tempat duduknya daripada neraka dan tempat duduknya daripada syurga. Ya, jadi bandum geutanyoe nyan ka awai meutuléh. Ya, na teumpat duek geutanyoe dalam syurga. Ya, peue keuh teumpat geutanyoe dalam syurga atau, ya, teumpat dalam neuraka nyang ka awai meutuléh. Watée neupeugah nyan lé Nabi, qalu, "Ya Rasulullah, afala nattakilu ala kitabina?" Berkatalah mereka itu sahabat, "Ya Rasulullah, apakah maka tidak kami berpegang di atas kitab kami? Wa nada'ul amala, dan kami tinggalkan akan amal?" Ya, meunyoe meunan, ya Rasulullah, peue kamoe, ya, berpegang lagée suratan nyan mantong? Kamoe tinggalkan amal. Meunyoe kamoe tuléh teumpat duek lam syurga, teutap syurga. Meunyoe kamoe tuléh teumpat duek lam neuraka, teutap lam neuraka. Kamoe pegang keunan mantong keupada takdir aju, hana lé kamoe beuramal. Ya. Nyan ban tanyong lé sahabat. Qala, berkata Nabi, "I'malu." Ya. "I'malu, beramallah kamu. Fakullun muyassarun lima khuliqalah." Maka bermula tiap-tiap itu dimudahkan akannya tiap-tiap, ho dimudahkan bagi ma yang diciptakan akan dianya tiap-tiap bagi nyaman. Ya. Jadi, bék tapreh meunan, kan? Ya, bék ka awai kamoe tuléh, meunyoe syurga, syurga, meunyoe neuraka, neuraka. Taduek tapreh. Seumeuntang, ya. Ya. Peue tajak beuramal teuma. Meunyoe kamoe tuléh neuraka, dak tabeuramal that, teutap neuraka cit. Ya. Malém saboh macam treuk. Ha, peue-peue teuma tajak beuramal. Ya, meunyoe kamoe tuléh syurga, adak hana tabeuramal kan syurga cit. Kan? Ya. Bék meunan, wahai Nabi. Kiban cit, "I'malu, beramallah kamu." Tiap-tiap dimudahkan bagi tempat, bagi tujuan diciptakannya. Ya? Ya, meunan. Tiap-tiap kamu dimudahkan bagi tempat tujuan diciptakan kamu. Ya, bahasa lain. Atau bagi takdir, ya, ti. Ya? Beramallah kamu, maka tiap-tiap kamu itu dimudahkan menuju kepada takdirmu. Ya, benar. Nyan takdir teuh syurga, ya, nyan mudah buet-buet, ya, syurga. Meunyoe takdir ureuëng neuraka, nyan mudah buet-buet neuraka. Dan hal-hal yang lain lagée nyan ti. Amma man kana min ahli sa'adah. Ya, mantong hadis. Adapun bermula orang-orang yang ada ia itu daripada ahli bahagia, fayuyassaru li amali ahli sa'adah, maka dimudahkan akan dianya bagi melakukan, bagi amal ahli bahagia. Ya. Ureuëng geuhnyan bila takdir Allah geuhnyan ureuëng nyang bahagia, maka dimudahkan ureuëng nyan untuk melakukan amal-amal ahli bahagia. Wa amma man kana min ahli syaqawah, dan adapun bermula siman yang ada nyaman daripada ahli kebinasaan, ahli syaqai. Ya. Fayuyassaru li amali ahli syaqawah. Maka dimudahkan akan nyaman bagi amal ahli kebinasaan. Ya, nah. Meunyoe gobnyan ka meutuléh gobnyan syaqawah, ya, gobnyan ureuëng nyang bahagian daripada ureuëng-ureuëng nyang ceulaka, nyan buet-buet menuju ceulaka nyan mudah buet-buet. Ya. Summa qara'a, kemudian bacanya Nabi, "Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna." Ya, maka adapun bermula siman yang memberi ia dan takwa ia dan tasdik ia dengan husna. Ya, enggak ya. Jadi makna fil janazah dalam rombongan. Ha, mana pun kan? Fil janazah, janazah kan dua makna. Manyét lam tong atau tong manyét. Meunyoe janazah manyét. Manyét, meunyoe janazah manyét. Juga bunoe. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazatin, dalam janazah. Ha, nyan, nanti ke kalimat nyan. Ka teukeudi kalimat laén. Hanya Nabi, berada Nabi dalam janazah, kan hana mungkin. Ya, makna jih dalam saboh, dalam kawan ureuëng-ureuëng takziah lah. Ha, ureuëng takziah. Dalam rombongan yang melayat atau takziah. Ya, gimana? Hah? Nyang keuh tanya? Nyan, fakullun muyassarun lima khuliqa lah nyan ghalib. Ya. Na ureuëng buet meulacur. Akhé kehidupan jih meusti meurumpok ucap kalimah la ilaha illallah. Secara zahir hadis yang sahih, ka asoe syurga, bahkan tidak ada hisab. Nyan jih kan watée ubit jih kan muyassarun. Peue kheun watée udeb jih dimudahkan jih untuk pelacuran. Ya, watée ureuëng dimudahkan untuk pelacuran, pelacuran nyan sebab atau amal ahli syakawah. Man maté-maté asoe syurga ko. Ya. Nyoe fakullun muyassarun, ya. Ghalib. Ya, kebanyakan ureuëng. Ya. Mayoritas, ya, dimudahkan kepada tempat tujuan geutanyoe diciptakan, kepada takdir geutanyoe. Nyan bah. Ahli nasib, nyoe hadis nyoe kan toe-toe ngon hadis nyang teukalon buet ureuëng seolah-olah sijingkai teuk nyang syurga, geupeubuet buet taat. Teukalon buet geuh nyan seolah-olah geuh nyan sijingkai teuk deungon syurga. Tapi karena ka awai takdir meudeh, teukeuneuek maté geuh roh peubuet buet ahli neuraka, maka neuraka. Ya. Dan di teubalek jih, teukalon buet ureuëng sang-sang sijingkai teuk deungon neuraka. Tapi karena ka meutuléh geuh nyan ahli syurga, teukeuneuek maté roh peubuet buet ahli syurga. Na ureuëng teuudeh geubrok akai, seumayang hana teupeu na akai geubrok lom. Maté geuh nyan ipoh lé gob. Tineuk poh geuh, yue meureuté. Neh? Maté geuh nyan ipoh lé gob, até neuk poh geuh, yue meureuté. Maka geumeureuté. Nah, hana meureuté, mau kupoh-poh ni. Ya, meureuté. Kheun Allahu Akbar, kon nyan kheun. Ya. La ilaha illallah ni kheun. Geudang kheun la ilaha illallah. Pu ipoh. Sebab macam-macam. Ya, udah nampung bungéh that keu ureuëng phom, nyang ureuëng phom, alhamdulillah. Eh? Ha, untung na ipoh lé jih. Geutamong lah syurga, ya. Karena ka yue kheun la ilaha illallah pun. Ya. Jadi, jih meudeh hadis. Itimoh poteng anggé kita, meunyoe meunan puta preh. Ha, cok hadis nyoe. Nah? Ha, meunyoe ureuëng ka meutuléh asoe syurga, walaupun takalon buet geuh nyan buet asoe neuraka, teukeuneuek maté geuh na cara geubuet ahli syurga. Meunan teubalek jih. Ya, puta preh ata nyan. Ya, ngon hadis nyoe juga. Sehingga nyoe kon tanyoe kan? Sahabat tanyoe. Ya. Afala nattakilu ala kitabina wa nada'ul amal. Apakah, maka tidak kami berpegang kepada kitab kami, di atas kitab kami, dan kami tinggalkan akan amal? Ya, keu nyan jaweueb lé Nabi. Nah, lian, jan-jan atra nyan jeuet keu bahan Iblih. Icok hadis nyan lé Iblih jak dakwah geutanyoe, jak peubeuet geutanyoe ureuëng malém. Ha, nyan hai peubeuet lé Iblih nyan bak ureuëng jahé. Neh? Bak ureuëng ka malém-malém bacut nyan, jak takek hadis nyan lé Iblih. Ha. Ka goh ka baca hadis. Ya, ngon geuli-beli kan? Ya. Nyoe ka meutuléh soe syeuruga, teutap syeuruga. Ka meutuléh soe neuraka, teutap soe neuraka. Ya, icok kesimpulan lé Iblih pun. Taat dan maksiat yang kamu lakukan tidak ada pengaruhnya. Ya. Kalau kamu ditakdirkan untuk neraka, tidak ada pengaruh taat yang kamu lakukan. Tetap neraka. Ya. Nyan ipeubeue ureueng ibadat. Nyan ipeugalak ureueng bak maksiat. Ipeugah, maksiat yang kamu lakukan juga tidak ada pengaruhnya. Kalau kamu sudah ditakdirkan ahli syurga, apapun maksiat yang kamu lakukan, tetap syurga. Ya. Nyan peue tajaweueb meunyoe nyan dakwah lé Iblih. Ya. Tanyoe tapeubuet tugaih teuh. Tugaih geutanyoe sebagai hamba. Pertama, geutanyoe hana teupeue takdir. Ya, yang kedua, geutanyoe adalah budak. Tugas budak menampakkan kebudakannya. Tugas budak, lakukan putra yang diperintahkan, tinggalkan putra yang dilarang. Nyan tugaih geutanyoe sagai. Tanyoe nyoe lamiet Allah. Atra nyang neupeurintah lé Allah, peubuet. Atra nyang neularang lé Allah Taala, tinggalkan. Nyan tugaih. Ya. Masalah syurga, masalah neraka, nyan urusan Allah. Ya, dah. Teukeudi meusaji geutanyoe tateupeue takdir tanyoe asoe syurga. Hana tapeubuet taat, tapeubuet maksiat. Na beutôi geutanyoe? Hana beutôi. Ha, pakon hana beutôi? Karena geutanyoe tidak menampakkan kehambaan geutanyoe. Ya, lamiet yang membangkang. Nyan bah. Kah. Trok titik nyang boleh. Wa yahtaju, ya. Wa yahtaju fihi ila mujahadatin syadidatin, dan berhajat ianya seseorang padanya menguasai marah kepada mujahadah. Ya. Kepada mujahadah, usaha yang sangat berat. Jadi, taboh makna perang, ya. Taboh makna usaha ju. Kepada mujahadah yang sangat berat. Jadi, baru lheueh peue kheun usaha geuhnyan cukup berat, mujahadah geuprang nafsu geuhnyan yang kuat, baru geuhnyan geukuasai marah. Meunyoe ureueng ka bangkit marah. Ya. Nyan alasan. Ya. Pakon kelembutan itu lebih baik, lebih afdal daripada menguasai marah? Karena tidak berhajat seseorang kepada menguasai marah kecuali sesudah bangkitnya. Dan berhajat seseorang untuk sanggup menguasai marah kepada mujahadah, kepada melawan nafsu yang sangat berat. Walakin idza ta'awwada dzalika muddatan. Dan akan tetapi apabila beradat ianya seseorang akan demikian, demikian menguasai marah. Ya, ta'awwada, tuntut adat, ya. Meuulang-ulang, meuulang-ulang ipeubuet. Muddatan, di dalam beberapa masa. Sara dzalika i'tiyadan, niscaya jadilah yang demikian itu adat. Watée geutanyoe peue kheun, taulang-ulang takuasai marah. Ya, tapaksakan diri geutanyoe untuk takuasai marah. Nyan até dudoe teuh, até ka nyan ka meuulang-ulang, jadilah perbuatan geutanyoe nyan sebagai adat. Ya, ka jeuet ka adat. Ya. Fala yahijul ghaizu. Ya, watée ka jeuet keu adat, fala yahijul ghaizu, maka tidak bangkitlah, tidak berkobarlah marah. Ya, watée ka jeuet keu adat nyan ka hana beungéh lé. Ya. Nyang ka ipeugah geutanyoe lé gobnyan ureueng hana urat, hana urat beungèh, ka putôh urat beungèh nyan. Dak beungèh that, beungèh glé. Ya, pikir gob ka putôh urat, padahai ka, ya, ka tinggi derajat. Wa in haja, dan jika berkobar ianya marah, fala yakunu fi qadmihi ta'bun, maka tidak adalah pada menguasainya marah itu kelelahan atau kesukaran. Watèe ka madat, nyan marah nyan han lé berkobar. Tateukeudi pun berkobar, untuk menguasai jih nyan hana brat lé. Nyang phon takai bunoe, mujahadatin syadidatin. Nya, mujahadah, ya, nyang sangat brat. Watèe dudoe ka madat, ya, hana lé berkobar marah, tateukeudi berkobar hana hék untuk kuasai. Wa huwal hilmu tabi'i, dan bermula dianya menguasai marah, hoyo. Dan bermula dianya, seseorang. Anjir. Hilmu masdar. Nah, kecuali pada dakwi, ya. Dan bermula dia seseorang itu ureueng nyang halim, ya, baru jih. Dan bermula dia seseorang itu kelembutan, ya, jih. Ya. Dan bermula dianya, tidak bangkit marah itu kelembutan yang dibangsakan kepada tabiat. Bunoe likot kan, fala yahijul ghaidu. Watèe ureueng ka geumeuadat, ya, dengan memaksakan diri untuk lembut, ya, akhir jih hana lé berkobar marah. Andai pun berkobar, penguasaan jih sangat gampang. Nyan hana berkobar marah nyan, nyan adalah kelembutan yang dibangsakan kepada tabiat. Ya, nyan ka jeuet kelembutan geutanyoe, nyan ka jeuet keu tabiat teh. Kelembutan yang dibangsakan kepada tabiat. Wa huwa dilalatu kamalil aqli wa istilauhu. Dan bermula dianya, ya, kelembutan yang tabi'i itu dilalah, ya, pertunjukan sempurna akal, wa istilauhu, dan kuatnya akal. Istila, menguasainya akal. Wa inkisaru quwwatil ghadab, dan hancur kekuatan ghadab. Wa khudu'iha lil aqli, dan tunduknya kekuatan ghadab bagi akal. Ya. Jadi, hilmu, ya, kelembutan, makna kelembutan inan, ya, peue kheun, tuwo-tuwo tu, ya, tidak marah. Nyan adalah dilalah, ya, kepada sempurna akal. Ya. Jadi, ureueng nyang na sifeuet lembut, ya, nyan jeuet keu dali gobnyan sempurna akal. Ya, itu nyoe, ya, kepada sempurnanya akal. Dan menguasainya akal. Akal nyan diistila di ateueh nafsu. Akal nyan diistila, dikuasai nafsu. Dikuasai marah, sehingga hana bangkit jih. Alheuh nyan dilalah dia kepada hancurnya kekuatan ghadab dan tunduknya kekuatan ghadab bagi akal. Ya, berarti kekuatan marah gobnyan, Nyan di bawah komando akal. Walakin ibtida'uhu tahallum. Walakin ibtida'uhu tahallumu wa qadmul ghaidi takallufan. Dan akan tetapi bermula, permulaannya hilmu tabi'i itu tahallum. Wa qadmul ghaidi, dan menguasai marah, takallufan, karena atau hal keadaan memberatkan diri. Ya. Jadi permulaan daripada kelembutan adalah melembut-lembutkan diri. Ya? Memaksakan diri untuk lembut, memaksakan diri untuk memaafkan. Ya, meunan nyan permulaan jih. Jadi, ibtidak jih, permulaan jih adalah tahallum. Watée tahallum nyan, ya, ka biasa, maka baru jadi hilmu. Ya, hilmu tabi'i. Kelembutannya, ya, ka jeuet keu tabiat geutanyoe. Ya, ban. Kenapa? Ya. Buet brat that hék, theun marah. Karena ka sering-sering that geupeubuet nyang brat that hék, dudoe meuhana treuk lé marah. Kadmul ghaid, menguasai marah bunoe nyan buet brat. Harus dengan mujahadah syadidah. Gara-gara brat that, ka sering that geupaksakan diri, geulatih diri, nyang geuprang nafsu geuh untuk sanggup geukuasai marah, dudoe teujadi treuk hilmu bak geuh nyan. Man hilmu nyan kon sesuatu yang sangat-sangat brat. Pakon sangat-sangat brat? Karena hasilnya daripada yang sangat brat. Yang sangat brat bunoe menguasai marah. Hasil jih pu hilmu. Ya. Maka leubeh seumaken sukar geutanyoe di dalam melakukan amal, seumaken le pahala. Ya, hilmu nyoe amal nyoe. Kelembutan nyan, ya, tidak marah, nyan amal nyan, amal batin nyan. Menguasai marah, amal nyan, amal batin. Amal até nyan. Man amal até ka leubeh gét daripada amal zahir, leubeh seulamat. Ha, leubeh le pahala. Jadi, ujrah nyan tergantung kesukaran. Ongkos itu tergantung perbuatan. Perbuatan ringan, ongkosnya ringan. Perbuatan kecil, ongkosnya kecil. Berat perbuatan, berat ongkos. Ya, nah. Sabab lembutnya hase keudroe. Ya. Ya, bék lé tapeugah lembut nyan. Ya, kadmil ghaid mantong. Hana mudah that. Menguasai marah nyan hana mudah that. Nah. Peureulée keupada mujahadah. Mujahadah syadidah. Nyan hana tamujahadah berarti, ya, hana tamujahadah nafsu, hana taprang nafsu untuk menguasai marah, tidak akan terjadi menguasai marah. Kaji nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه.